الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bann kestion ki Koran fer nou kone ki pou ena, kestion ki pou ena zour ki nou pou debout devan Allah subhanahu wa ta'ala. Pou ena boukou kestion, pou ena boukou kalite kestion sa zour la. Allah subhanahu wa ta'ala inn fini fer nou kone pou ki nou kapav prepar nou. Enn lexame ki inn fini dir nou ki bann kestion ki nou pou et poze. Prepar ou ki kantite ou anvi. Servi tou bann mwayin ki ou ena pou ou prepar ou, pou ou kapav reponn a sa bann kestion la. Se pa bann kestion sirpriz. Se pa bann kestion ki ou pa kone, ou bizin aprann enn ta zafer, pa kone lakel pou vini ladan, non. Allah subhanahu wa ta'ala inn fini fer nou kone ki kestion nou pou gagne. Parmi bann kestion ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, ki nou pou et kestione konsernan sa bann kitsoz la, le zour ki nou pou prezant nou devan li, Allah subhanahu wa ta'ala, fi yawmil qiyamah, dan Suratul A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir avek bann insan, nou pou kestionn bann selwi ver lekel bann mesaze finn et anvwaye, e nou pou kestionn bann mesaze la osi. Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Hakim, selwi ki tou so bann travay ena hikma ladan, selwi ki ena tout zistis dan li, li Rabbul Alamin, li pe dir nou ki sa zour la, bann dimoun ver lekel bann mesaze ti et anvwaye, zot pou et kestione. Ki li swa li finn aksepte mesaze la, ouswa li finn rezet mesaze la, ninport dan ki fason ete, tou zot tou pou et kestione. Zot pou et kestione pou zot kapav dir, donn zot bann rezon, donn zot bann argiman. Aparaman, si zot ena bann defans pou done, zot ava donn zot bann defans. Zot pou et kestione. Kifer to'nn fer, kifer to pa'nn fer, kifer to'nn ekoute, kifer to pa'nn ekoute, kifer to'nn touye, kifer to'nn lager, zot pou et kestione. E osi bann mesaze la osi pou et kestione, afin ki bann dimoun pa dir, "Ah be non, kifer ou pa'nn poz li kestion, li, li pa'nn fer travay la kouma bizin." Atansion, ena bann argiman ki bann insan panse, kouma li abitie fer lor later, li pou rod enn semin sorti. Allah subhanahu wa ta'ala fini fer nou kone, pa gagn traka twa. Bann dimoun ver lekel mesaze finn et anvwaye, zot pou et kestione, e devan zot mem nou pou kestionn bann mesaze la osi. Enn hisab kler. Kan inn fini sort laba, pa pou kapav dir, "E get sa, mo ti anvi dir sa, mo pa'nn kapav dir. E li ti fer sa, li personn pa'nn dimann li." Pa pou ena tousala kot Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ki apel enn lazistis divinn ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone. Donk laba, bann mesaze pou et kestione. Me kifer bizin kestionn mesaze la? Kestionn mesaze la, ki to ti fer? Kouma to ti fer to travay? Dan ki fason to ti adres sa bann dimoun la? Ale explike. Explik to ka. Dir ki bann kitsoz ki to finn fer, ki bann difikilte ki to finn gagne, ki bann dimoun ki finn aksepte twa, kouma li ti ete. Ale rakonte. Rakonte kouma ti deroule to travay, to mision. E bann dimoun la pou lamem. Si pou ena pou demanti, pou dir non, pa ti koumsa, zot pou lamem, zot pou kapav dir. Me enn fwa ki tousala finn pase o kler divan zot tou, letan poz bann la kestion, zot, "Abe, sa ti koumsa, kifer to pa'nn ekout sa? Sa ti koumsa, kifer to pa finn fer?" Donk, letan le de parti pou et kestione, e san okenn dout, bann mesaze d'Allah subhanahu wa ta'ala, zot pou et kestione pa akoz vreman pou al rode, pou al trouve ki zot mal fer, non. Pou et kestione zis pou montre ki ena transparans dan sa zistis la. Atansion, kikenn pou panse ki li pou kontign gard enn ti argiman, pa pou ena okenn sans. Ki li pou dir, "Non, abe, to kone kifer mo'nn al dan lanfer zordi? Abe, akoz sa entel sa, li pa ti fer so travay kouma bizin, naouzubillah." Tou pou pas devan tou bann dimoun. Si ou mesaze ki'nn vinn ver ou, ou'nn trouv li'nn mal fer, ou pou gagn lokazion dir li, "Non, me to pa ti dir mwa, twa. To pa ti amenn mesaz avek mwa, twa. To pa'nn explik mwa, twa. Mo pa ti konpran langaz ki to ti koze. Mo pa ti sesi, mo pa ti sela." Ale koze, diskite, dir. Me na pa oubliye ki osi pou ena bann anz ki pou prezan laba. Pou ena bann anz ki pou temwin ladan. Pou ena nou liv daksion ki nou finn fer, ki nou pa finn fer, ki pou la. Tousala pou la ansam. Pa panse, "Abe, se koumsa serye la. Be laba mo kapav nek tir enn plan mwa isi." Pa pou koumsa sa zour la. Sa zour la, pa zis labous ki pou koze. Ena defwa labous pou sele, pa pou gagn lokazion koze. Pou les lame koze, pou les lipie koze, pou les zorey koze, pou les nene koze. Bann lezot manm lekor ki pou koze sa zour la. Donk, fode pa kan nou tann sa koumsa la, nou dir, "Ah, be mwa, mo extra kontan la. Vedir si mo pa pou resi sa zour la, mo pou met sa pese la lor intel, mo pou met sa sarz la lor intel." Non. Zot tou pou et kestione e sakenn pou oblize dir laverite dan fason ki ete. Pa pou ena personn ki pou sape avek verite de sa zour la. Allah subhanahu wa ta'ala pou poz sa bann kestion la, pa akoz pe bizin repons, non, pou montre, vwala tou kiksoz li bel e bien kler divan tou bann dimoun. Donk Allah subhanahu wa ta'ala fini prevenir nou ki pou ena sa kestion la laba. Lepep pou et kestione, bann mesaze, alayhimus salam, pou et kestione. Pou poz zot kestion pou ki sakenn devwal an tout klarte so travay, so mision, kouma li finn fer, ki li finn aksepte, ki li pa finn aksepte, ki li finn dir, ki li finn ekoute, ki li finn tande, et cetera, an detay net o konple. E apre, bazan lor la, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn sakenn seki li merite. Sa se enn ankor parmi bann kestion ki Koran inn fer nou kone ki pou ena Yawmul Qiyamah. Selwi ki mal travay, li pou et kestione konsernan so bann erer ki li finn fer. An zeneral, bann dimoun ek zot bann mesaze pou et kestione. E ankor koumsa, ena bann lezot kestion ki pou ena Yawmul Qiyamah, ki, insha Allah, dan bann zour ki vini, nou pou kontign gete, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou prepar nou bien pou sa zour de sa gran lexame la, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou lavi vinn enn fason ki larepons de sa bann kestion la, li vinn bann repons fasil, e ki sa zour la, nou gagn bann meyer rezilta, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li grasie nou e li met nou parmi bann ki li pou met dan so Jannah, ansam avek nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e tou bann ki finn fer lebien. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.